بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Lumatun kita niyo panawaqid al-wudu. Usna kita niyo dainha adab qada'il hajah. يقول المؤلف رحمه الله: فصل: والذي ينقض الوضوء 6 أشياء. Pagbisarahan na to bihaon mga makaba'tal ha'ayl. Mga makaba'tal ha'ayl. Nawaqid. والذي ينقض الوضوء. Iban in amuin makaba'tal ha'ayl yanqud naqada yanqudu unqud makaba'tal makauba sinpag ayl 6 asya parakala 6 fa'il 6 asya jama' sin shay' ممنوع من الصرف 6 أشياء. تمام؟ نعم. إن مقابأة هأيل سمانوسيا بكيسة ما خرج من السبيلين. ما خرج من السبيلين. قد تعليق رقمه ما خرج من السبيلين أنو كتان سين جموة من دينها سبيلين دينها روادان سبيل سبيلين دواران دوا غوان لو سين ملايو دوا جلان. Unin maksud sin duaran, dua guguaan day di amunain guguaan sin baul ihi iban sin guguaan sin gha'iq najis dakula amunain dubur. Guguaan sin ihi qubul. Guguaan sin najis dakula dubur. Aun qubul aun dubur. Tamam? Naam. Kataan sin gumwa din han. Jayid. Sibu din kaunan niya in gumwa ma'i' bi'amad to tubig matubig atawa kan jamid matugas. Basta siya kimwa na makaba'tal hawno makaba'tal hawudu. Atawa kaning gimwa kabiyaksahan iban sin bukun kabiyaksahan magguwa ihi najis in ghayru mu'tad bukun kabiyaksahan Abu Bakar sin mga lubid kabiyaksahan mo lubid din magguwa atawa kan dugo ghayru mu'tad tawakan ng jaban kaw pag kita mo mga utabak yung gimwa. Tamam? Ba'tal basta siya gimwa dainha ahadis sabilain. Naam. Malainkan in manni sin usog san siya gimwa daing hahuhaan sin ihi bukun siya di siya makaba'tal sin ay tabihu ma'ana. In manni bang gumwa long sin mga ulama in siya mujibun lil ghusli ghayru naqidin lil wudu. Mujibun lil ghusl ghayru naqidin lil wudu. Bang gimwa in manni in rahmat in siya wajib payguan sa di makaba'tal hail. Tabiho. Wajib payguan di siya makaba'tal
Ail. So, upama niya manusia na nakainop, wala niya kiauli na urat niya na nakainop, giwan siya rahmat. Bang siya na maygo sadya. Wala siya nag-ail na. Ikadto ta, wala siya nag-ail na. Na maygo sadya siya, nabasa imbaran niya katan, wala na siya nag-ail. Uno manjari na siya sumambahayang, manjari siya sumambahayang. Sabab impagpaygo niya yadto, paygo, sabab singgiwaan sin, mani. Ada punin ail niya wala na ba'tal, hapagwa sin mani. Tamam? Naam. Idan, tumtuman niyo, in pagguwa sin manni, in siya makabatal ay in siya mawajib in pagpaygo sa di siya makabatal sin ay sabab aw qaida madhhab law sin mga ulama ash-shay'u idha awjaba a'zama al-amrayn bi khususih lam yujib adwanahuma bi umumih. Unin hati sin qaida yan. الشيء إذا أوجب أعظم الأمرين بخصوصه لم يوجب أدونهما بعمومه. أتني إن شرع إن همبك فرقالا بل بيا واجب نسين شرع إن دقلا ولا نبيا واجب sibi-sibi. Biasin pagpaygo iban sin pag-ail. Unin dakula mamaygo atau akan mag-ail. Mamaygo. Kapag kapya wajib na in pagpaygo, naam, marami na hindi na hipawajib kanya in pag-ail. Biada sin pagrajam, atao takapaghula, zinal muhsan. Intao takapaghula bang siya makazina wal iyadu billah, unin hukuman kanya. Rajamun atawakan lastiguhon. Takapaghula na. Rajamun at walas tiguhon, rajamun, tinunsin ba ito? Ano pala ka? Rajamun, yung pagtag, rajam. Tamam? Inway paghula, unuhon, lastiguhon. Unim mabugat. Rajamun at walas tiguhon, rajamun, sambil pamapatay. Amun tinunsin ba ito? Sambil siya mapatay. Nabangin tao makazina, min takapaghula, wal iyadu billah, makazina siya, rajamun siya. At iniyabang siya piya wajib na kanin rajam, di na siya papaluwakan. Sabab, indakula, naka niya na. In asiri, malanad. Tamam? Bukun rajamun pa, niya matay na, lumakon pahantakan na isabsingkuan na. Tamam? Maranad to sin, amoy indakula parakala. Fuma syabab? Naam. Idhan, in pagguwa sin manig, in siya makapawajib hapagpaygo, di siya makabatal sin ay iban tumtuman yun mani, tahir bukun siya najis. Tahir bukun siya najis. Naam. Bang siya kimuddan pa mga wadyo, pa mga tamungon. Naam. Kung nanin labi marayo, igan talano anta. Sabang mag-apik ikaw, mayroon na mga kawakan mo, tahir yun, bukun niya un najis. Bukun najis. Sabab bang najisin mani, bang biat ya Abu Bakar ini bahug pa najis. Naam. Nabukun najis. Tamam? Tahir. طيب. قولنا كده. ما خرج من السبيلين. Uno-uno na in gumwa lainha dua lalabayan guwaan na munain dubur iwansin kubon. Kebiyaksan iban atawakan di ka wala kebiyaksan. Inhikan wa makabatal. Sulat niyo sa dyan, mu'tad o ghayru mu'tad. Kabiyaksan atau hukun kabiyaksan. Naam. Wan nawmu pagtug ala ghayri hayatil mutamakkin. Wan nawmu ala ghairi hayatil mutamakkini. Dain ha mga makabatal impagtug madhinnatu lil hadath. Pagtug habukon impagtug habukon
hayatil mutamakkin, hantang sin tao mutamakkin. Inati sin mutamakkin, tao hatanaman. Mutamakkin, ana mutamakkin at ini matanam. La ba'as lang mo ya ustad, ana mutamakkin. Ma ma'na mutamakkin? Matanam na rin di. Tamam? Impagtug habukun hantang matanam makabatal. Uy. Unin pagyanon hantang matanam iwansin bukun matanam. Tabi humay. Impagyanon hantang matanam. Amuin matugkaw guhuan sinhangin tawasin najis nalapat sabab may ta di maragpak pa mga lilingkuhan mula ta ini ha dimilingkod ako tamam in guhuan sin najis tambol ato ukab tambol sabab may ta di maragpak pa lilingkuran wayroon lian in siya makakuha in pagtagsin pagtug nalapating gukuhaan sinhangin at tawakan najis pagtug mutamakkin nang talakatug ako wihan kajam maba talinail ko di maba talinail ko sabab mayta natuga ko hatanaman unang pagyanon mutamakkin di maragpakin inuno in gukuhaan sinamuin sin najis di maragpak pa liamuin lilingkuran mo. Sabang kau nakatug in gukuhaan sin najis wala siya di maragpak na sin mga nagdaraob atawa nagahaya atawa nagkikid ukab siya naam bangkaw nakatug misanhang ka sa saat ba talinail mo. Kahimtom? Kihatihan niyo? Ano ba ka? Fahim? Ba't ka muli makahindo si bukunan mo? Bangkaw nakatug habukun bukun hantang matanam ay bimaana in guhuaan wala siya di maragpak palilingkuran mo atawa uno-uno na ang pakaw nakatug misanhang kasasaat na kaw nakalipat unin hukuman batalin ay mayta bihadto sabab in tao natug hatanaman 100% safe. Punta na, tutug ako nagbibihan. Sana ko nakatug diyaman. Aun ba lian sinhangin gumawa? Aun chance niya gumawa? Ha? Way. Bang aun siyang gumawa hangin, pag abot niya panguwaan, siya magbalik, mag-U-turn. Alaw, may tambulong na lalabayan. Tamam? Habang siya lumugos, unang jumato, bang bukon ikaw ay mabuhat pataas, at tawakan maglakungkad ka na naman mo. Tamam? Ang pain bukon mutamakkin, mga nagdaraob kaw, naway open niya un. Pag tambol sin mata, mayroon checkpoint. Maglabay sa jabihan. Ang kandang bayta sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unang checkpoint di gumawa mata. Bayta sin hadith ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, wika'us sahil aynan. Wika'us sahil aynan, faman nama falyatawadda. In wika, in ribat, in hukot, sinsah, insah min dubur, min gukuhaan sin najis. In hukot niya, bang mga puyo-puyoon sa ni paghuhukot, in hukot sinamu in dubur, al-aynan dua mata. Unin natin in hukot niya mo in dua mata. Atin niya amoy niin magkokontrol. Bangin ini natug, in hukot na puas. Ang kanda lang sin kaywan ang riwaya, fa-idha statlaqa. Unsa to hadith, lang niya, fa-idha namatil aynan, istatlaqa al-wika. Bang nakatug na ini, in dua mata, mapuas na in, amuin hukot yan to. Matin pagyanong sin hadith, wika ussahi, in, amuin, unubay ni, in hukot, amuin baggot, sin amuin dubor, dua mata.
Amot din maksud sin hadith. Naam. Ampa mangko makatug bukon mutamakkin naam amot tuin mag-ail ko magtuy sa babaon hadith ni Rasul sallallahu alaihi wasallam man nama falyatawadda siyo makatug mag-ail siya in hadith yadto in ma'na niya bang siya nakatug bukon siya mutamakkin sa babaon day sab hadith na mayta in mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam naam kanu yanamun hatta takhfiqa ru'usuhum magpakatug sila puas maghrib sambil mahugin tako nila mari paraghal nila. Unin hati niya magkahugin tako paraghal. Unin hati niya. Inhati niya naglilingkod matanam. Mutmang komas din ang panahugbihan at ina naglilingkod mutamakkin. Naam, mga tumagbang na isa timindog na sadya sila sumambahay ang di na mag-ahil. In hadith yadto dahon ta siya paamuin at niya makatug hata naman imbuli niya di maragpak pa amuin lingkuran niya. Jayid? Mafhum? Na. Wan nawmu ala ghairi hayatil mutamakkini. Pagtug habukon hantang matanam. Kaya tanyo na nga matanam amuin di maragpak. Na. Inhikatu niya وزوال العقل زال يزول زوال العقل بسكر أو مرض زوال مئي زال يزول زوال تمام مئي إن أقل سبب إنباء السببية سبب sin kahilo kahilo siya na lawa tun siya panayo kasi mga biyad diin pag inom alak pag inom na alak malawa into malingo maauno ba ini mahilo malango sambil malawa na nakal niya ataw yang kay maraming sabtawa mo in nakanando to din kahilo niya nalawa pa na yun ang mga tao kumbiyak sa mag-agad mga kapal hinutod siya yan sabi niya na sung punungon sung napunungon nalawa na to siya pa na yun niya batalin ayil sabang sihat na hilo sa iyaw nakal niya sabi hilo sadya kahatihan niya wala saan niya in control na ibang malawain akal pa na yun niya. Tamam? Naam. Idan, bang malawain akal sabab sin kahilo, sukur, sakran ini tauhilo. Bisukrin aw marad atawakan sakit. Makna marad ya akramin? Sakit. Marad. Mariyab, tauna sakit. Marad, sakit. Tauna sakit. Simbisa sinamu imbi aniyanam na nalawa sa'yo. Piyunong. Atawakan pagbaboy-baboy yun. Suran mga jin lawa asayo unin niya nuntakan niya pag-ayil kaw batal inail sababing tao mang malawa na hapanayo di niya nakaingatan aon gimwa ataw way sabab hindi niya nakaingatan kukumunta na magtuy batal na ayil mo sa kaula-ula gimwa na tamam na idan wazawalul aqli bisukrin araftu ma ma'na sukur kahilo atau marad tawakan sakit ilang minit na طيب ولمس الرجل المرأة الأجنبية ولمس الرجل لمس الرجل المرأة مفعول به الأجنبية صفة من غير حائل تمام لمس الرجل kaulinan atawakan masapu sin usog lamsur rajul pagsapu sin usog al mar'ata babai
tabihu, babae. Mang niya masapo sin usugin babae, al-ajnabiyata, tabihu mai. Babae, ajnabiyya. Inhati sin ajnabiyya rin, hindi mo kun foreigner. At inya babae, aun lawang kaharus niya umasawa babae yaon. Bukun mahram. Bukun niya kasubang. Aun niyang babae mahram. Di mo man dyan asawahon. Isyo naman, ina mo, iapo mo, anak mo babae, apo mo, pawaba, inaon mo, tay manghud mo, riyan man dyan kataan. Ang tungod mo minsan, man dyan. Ang nagdaggot inamuin, ginpaisan, kaya ulinan mo, tawa nagdaggot in ginpaisan niyo, min ghayri hail, hawayruun hail, mamana hail, hail lampik. Da'u uktubu, lampik, hail lampik. Haway lampik, nagdaggot, ingin paisan, ba'talin ail. Ba'talin ail. Balikan ta. Lamsur rajul, pagsapo atawa kan pagulin, pagdaggot singgin paisan, sinusog, pababai, babae siyo yan, al-ajnabiyya. At inabang bukon na sa ajnabiyya, mahina mo, kaulinan mo, babata nila to, di, anak mo, kaulinan mo, mabata na to, di, tamam, asawa mo, bata na to, di, asawa mo, bata, lintanda ni asawa mo na asawa mo, bukon mo mahram, tabihu. Jayid? Naam. Min ghairi uno, min ghairi hail, min ghairi hail. Naam, mahal ka to din, min ghairi, sabang aun hail lang taini, ha? Yari ha, aun hail lampik, kaya ulanan mo ba, alam mo? Kaya ulanan mo bihan. Ba'talin ay nataway, di, sabang way, di magpak, kaya ulinan, ba'talin ay. Mafhum ya shabab? Mafhum. Naam. سبب أو الحديث إن حديث كرواية ابن عمر دين كان ابن عمر موقوف دين كرواية ليس دين كان عبد الله بن مسعود إن بيت إذا قبل أحدكم امرأته أو جسها بيده فليتوضأ. إذا قبل أحدكم, apabila, ma makna qabbala? Qabbala yuqabbilu, simiyum. Apabila masyum, sinhangkata orang kanyo, imra'atahu, in asawanya, kunin babae niya, in asawanya, aw jassaha biyadih, atawakan kya ulinan niya, sinliman niya. Jassaha biyadih, falyatawadda, na mag-ail siya. Na mag-ail siya. Sari sa zaman. Mafhum? Naam. Malainkan, malipwas tayo nga hukuman yan, aming mga bata-bata, usog at tawakan babae. Amin siwi-siwi. Amin bata-bata, kamaumuhan di pa siya kananapsuhan sintaw. Bata, kaulinan mo, bata, babae bihan, babatalin ail mo, di, bata, wayron manapsusin kuan, baka mo in normal din tao. Yan di makabatal. Matawakan babae, kaulinan niya bata, si makamabatal, di, mustathna min hadal amr. Damikyan, kaulinan min mga buhok niya, tawakan kuko, buhok, kuko, ipon. Kabatal tawa di tabihu ha, buhok, kaulinan mo lang tayong buhok, kaya duhol sa buhok biyan. Batala tawa di ipon niya, kaya ulinan mo biyan ipon. Mabatala tawa di sawab mayta, sawab mabuhok ini, pananaman, di makananam sinamon syahwat. Tamam? In mga buhok, pag aturon, karayawan ko bang mo aturon, sa bang mo ulinan, wayron kwan niya, wayron nerve niya mahalaom, di makananam,
Andari siya makabatal. Kuko. O kana naman mo, way. Nabang nagdagpaking kuko man kuko, kaya naman kuko, mabatal ato di. Di. Kuko. Ipo ni Vansin, lambo. Naam. Mafhum ya shabab? Kandalong niya rin di, walamsur rajuli al-mar'ata al-ajnabiyata. Ma ma'na al-ajnabiyata? Amin babae, amin babae bukun mahram, manjari mo asawahon. Ang tungod minsan agad. Min ghairi ha'il hawayroon, lambi. Batal. Inhi kalima, wamassu farjil adami. Wamassu farjil adami. Kaulinan, in aurat farj. In farj ni mangkato alupan ba? Tabi ada kuman yun. Aurat, private part. Sin manusia. Adami manusia. Kaulinan mo. Naam. Aurat sin manusia. Sibu da sibi atau warakula dakula aurat sin ta urakula. Buhi patay basta aurat sinamuin. Manusia pagkahimo mabatalin ay ilmu. Tamam? Dalang muka to ambed din ba ako ini? Aun waktu maghukas ako mamanok, kaulinan ko yung mga aurat si manok. Namita manusia manok. Kambing lang mo kaulinan ko. Kami la hawla wala quwwata. Impyag bisarano no adami manusia saja. Tamam? Batalin ay ilmu. Sumakawa mabatal sadya siya bang nakaulin kanya batinil kaf. Ma ma'na batin? Pad lima. Pad lima. Haunin pad lima? Bihanong min lima mo. Ingkatan sindi kakitaan pad. Agad na siya pad. Ingkatan sing kakitaan bukon siya pad. Ini ni kikita taway. Kikita ini niya. At hindi mga amunin nakaulin bihan. Batal ito di. Di. Suwaya min pad. Banga mo ini, kaulinan aurat bihan, batalin ay ilmu. Lang mo kom naka mga nagmamadhhab Shafi'i yan suwaytud. Pad lima, may kanin bayta sin hadith, man massa dhakarahu falyatawadda. Isiyusyo yung makaulin, makasapusin aurat niya, mag-ayil na siya. Hawlo ka muna ka, suway pad. Lang sin Imam Shafi'i rahimahullah, aul hadith Rasul sallallahu alayhi wa sallam, idha أفضى أحدكم بيده إلى ذكره فليتوضأ. Isyusun makaulin sinlimannya ang katawrin kanyo kaulinan sinlimannya in aurat niya mag-ail siya. In kalima afda law sin Imam Shafi'i afda di siya matag afda bang bukun kaulinan simpad lima. Bahasa Arab. Kanda suwaytod kita mangadji bahasa Arab. Di mataglong niya kaulinan afda bang bukun pad iman niya. Di matag afda bihan. In afda suway lima. Isin nakapaham bihad to in Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ang kanday mga sila mapanday bahasa Arab aun pagkakitaan lalit na pagkakitaan. Aun kapahaman lalit na kapahaman. Ang kadalong si mga ulama ahlul Arabiyya o ahlul lugha jinnul ins. In mga sila mapanday bahasa Arab ya sila jin, manusia jin. May tato manusia jin. Sababin jin, di nakakitaan. Sa in sila, makita ka to. Na in sila damik ya mapanday, maparok bahasa, aun kakitaan, lalit nakakitaan. Kanda tulong si mga ulama, ahlul Arabiyya, ahlul lugha, jinnul ins. Jin sin bangsa manusia. Sabab sin, aun kakitaan, lalit ta pagkakitaan. Naam. Mafhum ya syabab? Okay. Atin ya bang mo masapuin aurat mo ini ihan atawakan mga hindi bukun pad lima di siya makabatal. Mabatal siya bang siya bibatin al-kaf. Walamsur rajuli al-mar'ata al-ajnabiyyata min ghayri ha'il wa massu farjil آدمي بباطن الكف. ما معنى الكف؟ عادل
hinapusan, wamassu halqati duburihi ala al-jadid. Wamassu halqati duburihi ala al-jadid. Masapu in halqa mun ligong. Amun tibulong halqa. Sin dubur. Mamaanin dubur? Minggu ka na disdakula. Bang masapu in ligong. Ha? Amun tibulong yaon. Sin dubur, haba gukab tangan sin Imam Syafi'i, mabatal siya. Kita nyo rin kukuhaan sin najis? Ha? Imbuli malaggo. Bukon mong kaulinan mo imbuli mo batal na magtwidi. Uling kaulinan, amoy lungag yan to. Ganon sabi, tibulong, ang pasan pula-pula yan nakid-kid. Tama? Bang kung manunsulin lima mo, katul-katul, sambil maini katul-katulun mo, kaulinan mo, batalin, ay pilayin taod, yung pagtag sinin ni halqa, mamana halqa, amoy ligong yun. Batal. Sabang yung kaulinan mo mga amura sadya na mo yung biya. Yari ang mga kuwan, katul-katul mimbuli mo, kini ni, makabatal. Uliran mabatal ya khair, amuin, ligong-ligong yun. Ang daligong mo, alhamdulillah, murah-murahan insyaallah subhanahu wa ta'ala balik. Lumatun kita nyo, pamujibatul ghusl insyaallah. Wa sallillahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. احفظوا جيدا وسمعوه لي الآن. يلا من لم يسمع فليسمع.